Hello friends, welcome back to another video. Itan tuna in sei diu chu hile WhatsApp 2 trick hin ipi ipi ham, alo iti kimang ham, ti ho live a hung kin pe ding. Hijeh chun abul a kona jona gei nei vetpeh un, channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu nang. In tem kipan masang kamin chu Labonga ahin, kakipan ka video ho abul a kona jona gei nei vetpeh jing kipa thu kahin sei na. Channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu nang. Kahin tem ve. Direct pan utin. Chai screen a hi live a kahin pe ding. WhatsApp chungchang hi a chang hoiya che diu ham tile amasapen a hi WhatsApp ma ilut diu hina. WhatsApp ma ilut diu. Chai hi lim khat, mi ham khat lim na thot got hina. Ati la chu SD ti ho umlou hin lim khat na ga thot got na hile. Example a cha na bol a na lim ham khat chu na ga thot got hina, mi na ga thot got na le. Ga ve le chun, achung langa khun ga ve leu hen cha hin SD um hina, crop so um in, SD um in, SD hin ga me leu hen. Photo quality hin SD photo are cleared. Standard photo use less storage space and are faster to send tin. Chai, gangchel a na ga thot nom a low quality a na thot nom a le standard quality a 864 x 1152 x a na ga thot na le gangchel a che de na. Ahivang quality chu hoi jep lou de. Te, second na pa hile, noiya pa hi na me a le, example, noiya pa hi na me a le quality, high quality a che de na. High quality a che ding chu 3120 x 4160 quality a chu na ga thot thei na. Chi chu hin, point number 1 chu kiti na. A number 2 na vang chu themkhat alui jep tan hi vang chu mi atamjo in het lou diu hin. Ipi group hi tale na lut ding, na lut chai tale lim ham khat na ga send kit de na chi lim hi. Chi lim hi privacy hi jeh chun mi khat in aga download na a gallery a kikoi thei lou hina. Chu het masat pen gallery a kikoi thei lou hin. Chi iti ham tile. Cha hi lim hi na ga thot got tia hung um teng le chun cha ko ning le le a ima sut na ning le le a hi 1 kisi, kiji ahi. 1 hi na me teng le chun cha hi ipi ti ham tile. Tia hi views one message just got more private kiti na. Chi na ga thot, lim ham khat chu na ga thot teng group la chu na ga thot teng le chun a viral lou na ding na dei a hile. Kiti na. A viral lou na ding na dei a le. Amaho chun tia chun na hin thot lut te, group ma chun na ga thot lut te le amahon a vet thei na, open thei, a download ding, a open diu. A open jou a kona chu back a hung hi hi a le, chi message chu a click kit nom le chi lou lu tai na. Chi chu hin a second point chu kati le. Hijeh a chu ho chu i ga man a le, themkhat ki save e ti a kin sem hin tile het be na jong hijeh chun ka hin share hin. Kipa in abul a kona jona gei nei hin vetpeh, nei hin ngaipeh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu nang. Hin tem ve. Kipa e.